warahmatullahi wabarakatuh. Ya, welcome back to my YouTube channel bersama aku Etikus Riyati yang amit-amit. Oke, di video kali ini beda dengan video yang sebelum-sebelumnya ya. Kalau kalian udah lihat videoku sebelumnya ya sebegitu ya, ya gitulah ya. Alhamdulillah lah. Terus video kali ini aku mau buat unboxing ciki berhadiah. Berhadiah cikinya apa yuk? Kalian tebak? Ini ya, ciki Aries. Ini tadi aku beli satu renteng ya, karena di tokonya itu udah jarang jajanan yang berhadiah, jadi aku cuma beli satu renteng. Terus niatnya tadi juga mau beli jajanan yang lainnya, ternyata juga nggak ada. Ya udahlah, dan ini aku buat di rumah ya, karena besok aku mau balik Solo. Terus mumpung ada yang beliin jajan mama ya, jadi aku buat di rumah ya, karena ya gitulah, ada orang yang tua yang beliin ya. Enggak lah, enggak, ini uangku sendiri ya guys, karena jatahku masih ada. Oke, lanjut aja ya. Oke, sebelum dibuka jajannya ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya channel aku berkembang. Oke, siap, mantul. Ini dia buat naruh jajannya, terus ada gunting buat buka jajannya. Oke, langsung saja kita buka ya. Yang pertama aku buka, kita dapat hadiah atau enggak, dicoba ya. Dan ternyata zong guys, nggak ada uangnya. Dan ini cikinya enak, gurih-gurih gitulah, enak. Ayo kita buka selanjutnya ya. Ini yang kedua. Ini ada apa ini yang lewat-lewat gitu. Oke. Ternyata zong lagi guys, zong lagi. Yang kedua itu zong. Lanjut yang ketiga, apakah dapat atau tidak, coba kita lihat. Wah, ternyata zong juga. Apa yang akan terjadi selama kita buka satu renteng? Semoga sih dapat ya, enggak, walaupun cuma satu gitu ya. Ini ke berapa tadi? Ketiga, ini keempat ya. Masa iya sih aku nggak dapat sama sekali zong? Lihat ya, zong juga guys. Nasib ya, aduh, belum beruntung. Nah, ciki yang kelima, lihat ya, ini nggak berat sih, ini ringan. Nggak tahu ini dapat atau enggak. Oke, lihat saja. Sampai ciki kelima masih zong. Berharap ada sedikit lah gitu ya. Oke, selanjutnya ciki ke-6. Ini ringan juga, nggak berat. Ada uangnya enggak sih? Nggak tahu lah. Ya, buka ciki ke-6. Ayo kita lihat. Masih zong juga. Aduh, apa yang akan terjadi? Ini ciki ke-6 tadi. Berharap dapet ya. Kok nggak ada ya? Kalau buka nggak ada sih. Ciki ke-7, berharap dapat. Kalau nggak dapet ya, ternyata nggak dapet juga guys. Ini yang ke-7. Wah, masih satu. Aduh. Oke, kita satu renteng kali ini nggak tahu zong atau dapat satu atau enggak sama sekali. Ini ke-8, tinggal 2 loh. Masa iya aku nggak dapet ya?
iya aku nggak dapet guys. Sampai sini ke 8 masih song. Oh ya maaf ya kalau di video kali ini ramai sekali ya. Ya maklum ya, karena di samping rumah aku itu ada tetangga ya, terus di depan rumahku juga ada sekolahan, jadi berisik. Terus lanjut aja lah, nggak apa-apa ya kalau berisik ya, namanya juga tetangga ya. Langsung aja ciki ke 9, kita lihat hasilnya juga. Apakah aku zong kali ini semuanya atau beruntung cuma satu. Oke, sampai ciki ke 9 aku nggak dapet apa-apa. Zong guys, lihatin ini. Wow kan, zong belum ada sama sekali satu-satu. Tapi nggak apa-apa, jadinya enak kayak pau-pau gitu. Gurih-gurih nyoy. Oke, yang terakhir guys. Aduh, oke, part 1 ini aku zong, tapi part selanjutnya jangan sampai aku zong lagi. Lihat saja. Oke guys, satu renteng aku belum dapat apa-apa sama sekali. Ini Ciki Ariesnya. Nah oke, tadi itu 10 biji atau satu rentengnya aku nggak dapat apa-apa. Liatin nih zong ya. Oke, part pertama. Jadi aku unboxing cikinya, berciki berhadiahnya nggak berhadiah sama sekali. Jadi zong. Nih liatin. Oke. Selanjutnya jangan lupa tonton video selanjutnya ya. Aku mau buat unboxing ciki lagi ya. Jadi kalian harus tonton aku dapat atau tidaknya. Dan kali ini ya gitulah, aku zong nggak dapat apa-apa, nggak apa-apa. Karena ini percobaan ya, yang pertama ya udah. Oke, jangan lupa juga ya, nanti kalau kalian sudah nonton video aku, jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya channel aku berkembang lagi ya. Oke, dadah, sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.